¿Sabías que el uso excesivo de las pantallas, de tu celular, de tu computadora, de tu iPad, de tu tableta, eso nos está haciendo que nuestro sistema nervioso esté en una alerta constante? Entonces, eso a la larga, también por la posición, nos va a provocar algo que en Decodifica TMC llamamos el bruxismo digital. La sobreestimulación mantiene al sistema en actividad constante, impidiendo el descanso adecuado y también el sueño profundo. El cuello por la posición, hombros tensos, respiración superficial y la mandíbula apretada son señales muy claras de este fenómeno. Así que pregúntate, ¿ya checaste cómo estás mirando tu teléfono? ¿Cómo estás sentado frente a tu computadora? Y si eso coincide con un bruxismo o un apretamiento constante, entonces te sugiero checar nuestras próximas cápsulas en donde vamos a dar hacks importantes para mejorar la posición de nuestro cuerpo, de nuestro cuello y sobre todo también ver cómo disminuir esa sobreestimulación nerviosa. La solución no únicamente es nuestro guarda oclusal, sino también regular el sistema nervioso, mejorar la postura y aprender a desconectarnos, sobre todo en la noche.